Tro plezir, j'adore. Pare? Pare. Nimero. J'aime bien. Kamesh. Ki ave? To pa kone twa. Non, to pa kone twa. Ti pa kone sa. To pa kone bann kiltir, ou pa kone. Non. To sipoze pa prezantater, to sipoze kone kifer mo konpran la. Non, me atann, atann, atann. Nou les bann la dir kifer nou eksite koumsa. Non, pa les zot dekouver, zot konpran. Tiens, to anvi dekouver lavwa la, twa? Mwa, mo konn lavwa la, mo konn li bien, mo konn bien tann li, mo anvi dir, mwa, kifer to eksite. Parski la, inn ariv ler pou nou lemision Met enn dialog. E azordi zot kone, zedi azordi, dimann. Non, dan zedi, ena bann artis, li, mwa, zot pa kone. Ok, mo pe tranble, to. Mo pe tranble, mo pa kone ki mo tonbe, ekout la. Akoz koumsa, li mor lor twa, li sa bien, li bien, bien, pa bon, seki pe dir la. Non, me se twa ki pe rir, eskiz mwa, hein. Ok, wi, seki pe dir. Alor, azordi, se pa ninport ki ki nou pe akeyir dan Capital Radio. Si mo dir zot, zame li tir so linet, mem dan nwar. Eh, mo enn vanpir. Non, me vanpir, kan mem, sey de lavi, silteple. Alor, savoir ki sa misie la an kestion, li revolisionn lamizik di seggae dan Moris. Atann, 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 atann. Li ti dir, pa dir li misie. Ah, kouma ou dir la, yo? Ben, deza yo, deza yo, vwala. Ok, yo, li revolisionn lamizik di seggae dan Moris. Li enn idol pou bann zenn e osi pou bann vie zenes, kouma ti dir. Parski bann vie zenes, Letia, to kone, mo papa inn konn li, mem mo granper inn konn li, Letia. Li tou inn konn li, ofet. Parski depi so zenn az, la, li dan sa lemond la. Donk, li ti la avan twa. Wi, li ti la avan mwa. Normal, li ti la avan mwa. Twa, to ti papa, twa, to ti papa. Kan ti pe koumans sante, kan yo ti pe koumans sante, to ti ankor pe pran mikro. Non, mo pa ti ankor vinn lor later, mo ti ankor pe balans, balanse, Letia. Alor, donk, li se enn ikon di seggae. Dakor, ninport kot zot ale, zot pou tann so son. E mo deza tann so son, mem dan lanterman. Mo deza, donk, mem dan lanterman, mo tann so son. La, se pa tre bout la, la. Non, se zis pou dir ki partou kot to ale, to tann so son. E la, e la, li dezespere. Ou la, ou la, ou la, sou latet koumsa, li dir, ki pese mo'nn fer, Bondie? Pa bizin gran zafer pou rekonet li, li nek bizin dir enn sel fraz. So serye? Aya! E wi, nou akeyir lorizinal Black Kayo dan Capital Radio Studio. Radio Studio. E, se mwa la, mo dir, bonswar, bonzour, tou bann dimoun ki pe ekoute zordi. E big up e welcome pou lakey ki zot akeyir mwa isi dan Capital Radio. Sa fer mwa plezir, zot bann zenn ki pe ekout mo bann mesaz, sa fer mwa plezir. E mo kontan parski, si mo dir, bann reportaz, bann mesaz ki mo reportaz la, sa, li partaz avek tou bann zenn ki ekout Original Black Kayo dan antie lemond. E sa, li inportan parski mesaz res touzour inportan. Sa, li mari inportan. E li vini an fors. Li vini an fors. Non, non. E la, boug la, des fwa, si enn ti dir dan so bann sante, mesaz res touzour inportan. Non. Li pa tousel selman. Li pa tousel, non. Li pa tousel. Akote li, ti kamarad ki vini, met enn ti rebann ble, epi li, li dan kwin laba. E prezant twa enn ti kamarad akote la. Mo prezant li, mo prezant li. Ale. Abe, deza, li, sa ve dir, partou, mo fer tou mo bann sound system, e tou bann showcase, se limem ki avek mwa toultan. E zordi, mo dir li, zordi, mo dir li, bann, so travay, mo, yo, mo li. Mo dir, be, nou fer letour, nou fer letour lakapital, Capital Radio, e fer letour, prezant twa aster. Mo prezant mwa mem, DJ Alelio, ofisiel DJ Original Black Kayo depi 2009, e mo zordi, depi 2009, mo apresie li, pou mwa enn fierte. E mo kontan dan Kapital zordi. E se tou. Li pa timid, timid, non? Ekout sa, ekout sa. E, mo les zot koze. Ki te ve dir? Non, me li pa timid, me ziska lafin interview la, mo panse ki zot ava la bien. Non, me koumsa, mo dir, Letia, nou fer interview avek boukou DJ, e to trouve ki bann DJ dan zot mem, zot timid. Zot timid, parski, premierman, zot fer enn metie ki pa pou zot. Eski mo pe koz manti la? Non, non, to pe koz laverite. Koz laverite, parski si, Premie fwa mo fer sa. Si prodwir lamizik de Black Kayo, fransman, mo dir, mo dir, boukou dimoun pa konn. Alor, donk, Black Kayo. To res dan, kouma dir, to pa, dan to mem, mo sir ki to pa tro kontan mo fer. Sa depan, me selman, toultan, tou showcase ki nou zwe, toultan ansam. Lakademi prezantman, DJ Alio par deryer, nou de frer. A vrai dir, a vrai dir, mwa, a vrai dir, seki zafer ki pli inportan dan nou lekip, se Solda Bes Mwa. Savedir, ena enn gro lekip, me savedir, ena departman DJ. Dan departman DJ, Alio, li form parti la, ena Kingdom, ena DJ Blind, ena enn departman DJ, bann la ki okip sa. Alio, zordi, li reprezant departman DJ. Savedir, nou, dan nou lekip, ena tou. Departman santer, departman transpor, departman, mo resi kal tou, mo sakenn so departman. Pou nou kapav, parski mo pa kapav fer tou momem, mo oblize kal bann departman. Pou nou kapav fer sa de 350 solda, ena, mo frer. Sa isi, sa. 350 solda, pa isi, sa. Se enn konpagni, sa. Non, me enn konpagni. Enn konpagni. Mwa, enn konpagni, sa. 350 dimoun travay ansam. Wi, me nou santrene. Si mo dimande, mo dimann manager, Mister Roy, Kiltir, donn mwa enn koudme ladan, parski mo mari kontan manager pou fer sa, mo ed boukou bann zenn, e zame mo al dimann zot kiksoz, mo anvi bann Mister Roy, Kiltir, donn mwa enn koudme, donn mwa enn sans, donn mwa enn zafer, mo kapav met sa bann zenes la ladan, mo kapav okipe tou sa bann zenn ki pe leve la, la. Fer zot, parski ena boukou talan, fer zot, mo dir, arive pou partaz mo lexperyans avek zot. Se sa. Dakor, dakor, me la, nou koumans linterview bien, mo dir. Ba, toudabor, enn ti prezantasion de kisannla Black Ayo. Be Black Ayo, mo apel Jean-Claude Ayo, mo amenn le nom la, e Jean-Claude Ayo, e an vre dir, petet mo pa ti apel Jean-Claude Ayo Gato lontan. Bizin, mo sot dan Madagaskar, pa Lafrik, san mo. Wi, bann demann, mo ale Lasite, e aster la, mo dir, e dan mo komansman dan lamizik. E mo premie klib, mo fon, mo dir, big up Bruno, Bruno, li apel mwa Yo, Bruno Raya, li apel mwa Yo, e to pou dan la, mwa, enn dor, mo met enn, mo dir, mo met enn black, enn black devan, Black Yo. Toultan mo rakont sa zistwar la, mo kontan rakonte parski vremem ki li mari inportan, sem ki fer, ki kre Black Ayo. Lerla mo dir mo kre enn morso apel Black Ayo lor mikro. Mo dir, pa pe monte Black Ayo lor mikro, pa pe monte, mo dir, ah, Black Ayo lor mikro, pou fer kabou to leko, anfin, gete to, mem si pa to pou tir leko. Tu vois? E la, mo dir, mo dir, Black Ayo, li pe monte lor la, se li, Black Ayo. Lepok, wi, se sa. E lontan, lontan, tou dimoun ti kapav, ti konn fer baka box. Baka box. E, bon, tou. Bon, e, pa tro mal, kouma animater, se bon, hein. Bon, bon, pa tro mal. Ou ti kapav vinn imoris, tou. E, bref, ti kapav vinn imoris. Anfin, me sa. Eh, non, li koz la. Pran to respirasion, silteple, pran to respirasion. Wi, wi, mo pran lelan pou koze. Bon, deside, se kwa, esi plore. Mwa, si mo ti apre mem twa, nou tou le de zenn isi, ok? Donk, kan nou grandi, nou konn Black Ayo dan so pli gran, kouma dir, an fors, kwa. Dan so pli, ok. Vwala, me kot to'nn koumanse vreman dan lamizik? An vre dir, mo sot Goodlands, enn lepok, mwa, mo sot Goodlands, e mwa, mo ti pe mwa, mwa, Taylor's Rose, e mwa, tann Jack, mwa, Taylor Rose, mem ki ena bann group, ena Maurice Hagen, East Brothers. Lerla mo vinn Rose, mo dan fans club, East Brothers. Mo dan fans club, la, mo tap lame, kouma East Brothers pe sante, Bruno pe sante. Be arive enn ler, mo dir avek Bruno, mo dir Bruno, mwa osi, mo kontan sante, mo konn bann text. Lerla mo dir Bruno, dir mwa, be, enn zour to vini. Lerla mo dir, le deziem album, Instruction Libérée, Bruno dir mwa, to interese pou integre group la? Mo dir, waw, mo dir, dan fans club, mo integre group la. Lerla nou fer album, lerla ki nou fer group la vinn OSB, lerla. Authentic Street Brothers. Sa, li pou konbat sa, man. Non, fransman, mo dir, lamizik telman, telman zoli ziska zordi, mo pe ekout sa, me sa ki bizin resort inportan. Se sa ki mo trouv bien pasionan dan lamizik, sirtou ragga, se ki parol ena pwa. Dayer, mo bizin big up, paix à son âme, mo papa, li fer mwa ekout enn group apel Latanien. E Latanien, a lepok la, Bann Natalien, Soley Rouz, lepok, bann ti angaze ziska zordi, bann ankor angaze, me sa lepok la, mo papa kontan ekout sa. Me toulezour, mo ekout sa, mo ekout bann Natalien, angaze, mo papa ti mari kontan morso apel so, "Donn mwa enn koudme, pouri sa saret la." Me mo kontan bann morso koumsa. Ekoute mo frer, ekoute mo ser, parol ki mo pou dir. Mo kontan sa bann morso la. Enn ti bato dan losean, enn kapitenn ti roule dlo. Ebe, zordi mo big up respe pou Denise, pou Ram, bann la, wi, ok, bann la bien ed mwa, zot si kouma grandi, kouma nou ant kamarad, ziska zordi nou ankor kamarad, sa bann morso la, bann morso res grave la, ou konpran? E lerla kouma grandi, lerla mo dir, ale, mo anvi fer sa avek lamizik la. Mo big up Kaya, ki mo ekoute, mo ti res Roche Bois la lontan, big up Kaya, big up Chang, big up Kasati Baby, bann konba extrem, Berze Aga. E mo grandi avek sa bann lamizik la. Se sa ki fer Blakkayo zordi, kouma dir, fer bann lamizik angaze. E mo redir ankor enn big up Bruno, parski Bruno inn eksplik mwa boukou zafer, Bruno Aya, inn eksplik mwa boukou zafer, kouma nou pou fer pou nou kapav fer konba la. Dakor, donk la to pe koz inpe bann lamizik davan, me eski to panse ki sa lamizik la ankor prezan zordi, sirtou parmi bann zenn? Seki mo kapav dir, parski li, aster la, lontan, ti ena, lontan nou ti lor kaset, nou ti lor CD, se bann zafer la. Me aster la, avek bann zenn, zot gagn sa lavantaz internet la. Li pa parey. Parski lontan, pa ti ena internet koumsa, pa ti ena YouTube, pa ti ena sa bann zafer la, pou nou kapav, lontan, fode nou telefonn enn dimoun avoy nou son de video, fer nou ekoute. Me avek fasilite internet, aster la, bann zenn, zot an Frans. Mwa, zot ekoute. Me seki mo kontan ladan, seki ena boukou bann paran ki zot kontan bann lamizik angaze, zot kontan bann lamizik ki vremem ena mesaz, zot fer zot bann zanfan ekout sa bann lamizik la. Vwala. E la bann zanfan, letan zot grandi avek bann lamizik ki ena mesaz. E sa mo dir enn big up pou bann paran ki fer zot bann zanfan ekout bann bon mesaz. Apre, seki bann zanfan ki pe ekout zis bann zafer pou badine, badine, lor TikTok, ti bagay Facebook. Mo kontan gete, mo kontan gete enn kou ki zot pe deroule. Me selman, zis pou fer komik, pou fer enn tigit riye. Me se pa bann lamizik ki bizin tini, se bann paran ki bizin fer zot bann zanfan ekout bann bon mesaz. Mwa, seki mo ena a dir sa, se, get mwa, fransman, mo dir, se, koz mwa, personn, personn pa ekout to bann sante, kouma dir, kan mwa, mo koumans ekoute, anfin, ena mo frer ki ti la avan mwa, li ekoute dan so lepok so zenn, apre mwa, lepok adolesans, me apre, kan sorti ladan, pa ti tro tann li ekout twa, me la, mwa, kan mwa, mo koumans grandi, mo koumans dekouver to bann son, mo ti dir, enn sante, mo ti pres tande, kouma ti tipti, li dir kouma, Laparans, Laparans, mo dir, kisannla ki sant sa, mo fer, mo plezir sa, se mo kone sa lepok la, ki bann la ti pe ekout OSB. Mo dir, mo rode, mo rode OSB, Laparans, al dekouver Blakkayo. Ti, ti, koumanse ekout sa, ekout sa, ekout sa, ekout sa. Res dan vibe la, toulezour, san are, hein. Lamizik la, li zwe kouma. Li zwe inportan parski, seki pli inportan ladan, parski bann bon mesaz, li anpes bann zenn pou al dan bon miray, wi. Parski lavenir pa res som. Lavenir devan, li pa res som kote li. Lezenn enn niaz nwar lor latet la, ki nou pe priye Bondie pou tir sa niaz nwar la. To konpran? Me tan ki nou kapav, e fer tou nou mie, fer maximum lapriyer, pou kapav dres Lemoris, sirtou lavenir apartien a sa bann zanfan ki pe grandi la. To konpran? Bann zanfan ki pe grandi aster la. Tou lavenir dan zot lame la. Aster si mo dir sa zenerasion ki pe grandi la, li al tap miray, ki pou ariv nou dan Moris? Ah, sa, par exanp, kouma to dir, me mwa, seki mo'nn remarke, e a lepok, nou premie lockdown, hein, to sante Sa Viris la. Wi. Ti fer ravaz. Wi. Ti fer ravaz. Efektivman, efektivman. Ti revinn popiler kot mwa, zot tou ti pe ekoute. Sa viris la pe anvayi. Bon, pa tro sante la, si. Li tro sante, li sa, li roul lor twa. Non, ena dialog, ena dialog, alor ki mo dir. Zot pran kont, parski enn ta, tou konsey ki zot pe gagne, zot pran zot zet dan bwa. Ok. Non, me mo dir, se, lamizik, se inportan, lamizik, se zafer ki zame mor. Exactement. Zame li mor. Exactement. Sa sante la, li mark lepok, la, kouma mo dir, ve dir? Wi, wi. Se enn zafer ki revini, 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 e par exanp, kouma zot la Blakkayo, ki ena sante ki mo pa ti ankor mem ne, e mo ekoute, zot dir konser Roche-Bois. Ki lane ti fer konser Roche-Bois? Mo ti fer sa, mo krwar an 2011, par la. Wi, 2011. Nou ti ankor, nou ti ankor la, nou ti ankor la. Mo fier, mo kontan, mo kontan mo lame zordi parski se sa ki fer mwa gagn lafors kontigne. Parski si personn pa ti kontan bann mesaz, petet mo ti fini radiak. On va dire, se pa zis nou kontan de lamizik, kouma pe dir lekter la, to bann lamizik, to avoy lor pwa, sa bann parol to dir la, ziska aster la, kan mwa, fransman, to dir, mo pa bien, mo met lamizik, mo dir, ayo, konfians, kote to, mo pa bien, mo sant sa. Non, non, sa pa sa, mo pa sa. Pa fasil pou to dan panse enn dimoun, sirtou si li enn ipokrit. To pa kone si li pe kontign otan ou dimal. Voilà. Se vre, kouma leker kase, mo ekout sa. Non, mem se bann parol ki res, ki tas dan latet, ki mem to pe grandi, mem to ankor tipti, se bann parol sinp ki to konpran tou sinpleman. Me kot to tir to linspirasion, anfet? An vre dir, linspirasion la, li vinn toulezour parski nou koltar. Savedir ki la, mo vinn la, mo pran koltar, mo vinn la. Linspirasion vinn nou koltar, mo gete kouma dimoun pe servi, sinp. E la, kan mo rant lakaz, mo get plafon, mo reflesi, mo dir, bon, bizin fer, parski sa, ena enn group devan bann zenes la, mo bizin fer sa pou zot la. Mo bizin fer sa pou zot. Koumsa, parski mo vir boukou, mo vir antie Lil Moris, mo dir big up pou tou bann dimoun ki soutenir mwa dan Lil Moris, mo vir boukou. Le bitim, le koltar, ledikasion koltar, enn zafer extrem, extrem ki bizin mari aprann. Li pa parey kouma ledikasion ki aprann dan lekol. To konpran? Le koltar la, nou ler ki ena linspirasion la pou to kapav tir sa bann morso la pou explik lazenn zenerasion kouma pou fer ena bann trou devan la, pou zot pa tom dan sa trou la. Parski mwa, se enn kou mo trouv trou la, mwa, mo pa kapav les bann zenn de vini tom dan trou la. La, mo enn trou la, pa pas la. Normal, parey kouma dan Pei Bizin Zet Twa, pe dir, leson nou zenn zenerasion. Exactement. Me eski to kapav dir ki se bann lexperyans ki to viv, to bann sante la? Ena bann lexperyans ki mo'nn viv, ena bann lexperyans ki, kouma dir, mo'nn gete, mo'nn tande, mo'nn dir si mo kapav, kouma dir, ede pou donn enn koudme pou tir zenn zenerasion dan dife, mo dir, mo fer li. Ena bann zistwar veki, kouma dir, lor sa larout la, vizon peti, mo pe etidie, sa bann zistwar veki. Wi, ena bann zistwar ki mo pa'nn veki, si mwa, mo kone, mo bizin sant sa la, parski sa kapav anpes bann zenn zenerasion al tom dan dife. Kom par exanp, mo pa tro rapel tit morso la, si mo pa tronpe, Smic nou pale. Ah, e sa lepok la, si mo pa tronpe. Les mwa feel high. Feel high, sa feel high, vwala, wi, wi, wi. Sa lepok la, ladrog sintetik ti pe ravaz a Moris. Wi. Mo dir, mwa, seki mo apresie avek Black Kayo, Letia, se li tir bann sante dan bann moman apropriye. Wi, sa se vre. Me tou bann reflesi, Black Kayo, se reflesi, ti sa avoy sa la, sitiasion dan dife net la, sa avoy sa, e vremem avoy li. E Black Kayo, mo ti anvi kone kifer toultan to dir, so serye. Non, pa dir li, silteple. Mo pe dir li. Me pa sa fer la. Kan to tann li, kan to tann li, mwa, li fer koumsa, dan latet, li koumsa la, li, kouma dir sa, dan bann sante, mem dan konser, dan tou, kifer to dir sa. E mem se dernie album. Apre So Serye, vwala. So Serye. A vre dir, sa kouma So Serye, mo pe dir zot meyer la. Ena bann dimoun fer komik dan Moris. Mo kontan, mo riye, mo tap lame, mo gete, si bizin gete, mo dir pou dekonprese, bann dimoun fer nou oubliye inpe nou problem. Me aster la, kan mo vini, mo pa la fer komik. Savedir, serious thing. So serye, hein, pa vinn fer komik la. Akoz sa ki mo dir, so serye, pou zot konpran. E, zot fer komik la, hein. Alor, nou fer ti anons, ti anons a tou bann oditer, oditris ki azordi, nou pou donn enn tiket pou the Mauritius Urban Music Awards an kado. E pou partisipe, kouma taler la zot finn trouve sur nou paz Instagram, zot ena zis pou avoy enn mail kot zot avoy nou zot nimero telefonn e zot pe dir nou ki zot anvi rant dan nou group WhatsApp. E par laswit, pou ena enn tiraz osor, e zot kapav gagn enn tiket pou The Mauritius Urban Music Awards, ki sera an septanm. E vwala, e kot Misie Black Ayo deza, li nomine laba, bann zenn. Alor, zot pou ena loportinite. Premie nouvel. Black Ayo, pa si konn dir. Et voilà, en exclusivité, tu es nominé pour le Mauritius Urban Music Award. Pa si konn dir. E, atann, pa atann, hein. Get sa, ziska tiket la, ki to pou fer? Swa li pa swa li. Me normalman, to pou ale, se li atann nou laba. To panse ki ave. Ah, me se mwa. Sa, se enn anfan, sa. Se mwa ki deza laba. Me sa va, non? Non, seki fer mwa plezir, parski lontan, nou pa ti ena sa fasilite, platform radio, sa dimoun kapav ena enn radio, kapav mont enn radio. Me sa extraordiner, sa. Parski pou mwa, lontan nou ti ena enn sel radio. Aster la, depi ti fer radio lib la, nou gagn bann radio, e la, se nou gagn bann radio web. E vwala, pou nou bann artis, nou kontan parski nou santi kouma nou kapav fer nou lamizik evolie plis dan lemond antie, parski web, ziska Lamerik, petet ena enn fan ki kapav ekout mwa laba, waw, mo ti fer, mo ti lor Miami, mo ti lor New York, wi, tan, mo eseye, sa, nou fer enn elarzi, sa ki mo anvi kontign fer pou bann zenn ki pe vini, pou demin, zot, sa bann dife ki mo'nn pase la, mwa, pou zot mem pa pas bann mem dife. Alor, Black Ayo, mwa, mo ena enn kestion ankor, e ki bann difikilte to finn gagne dan to parkour antan ki artis? Sirtou, mo kone ki li difisil dan to bann debi, dan to debi plito, ki ena boukou kiksoz mo panse ki blok to semin, si mo pa tronpe. Me an vre dir, se fasilite pou artis ki mari fatig nou. E ki mari fatig nou dan OSB. E avek ler, mwa, Milo, bizin dir big up Dada, big up Chicken. Nou dir, "Ayo, sa, nou fer nou prop politik noumem. Noumem, nou minister kiltir la, nou koumans organize, nou koumans organize noumem." Me se bann difikilte ki gagne, se bann lotorite konserne, ki mank enpe ed avek zot. E aster la, mo anvi zot, aster la, mo anvi bann lotorite konserne ed bann zenn ki pe leve la, pou zot pa gagn mem problem, on va dir, fer nou fer retar avek sa. Pli nou gagn bann ed pli fasil, pli nou avans pli divan. Me kan, on va dir, bann ed la fer retar, me Lil Moris, nou lamizik mem fer retar deryer. Bon. Dakor, dakor. Ale, yo, ou la? Non, li travay dan se kwin la. Mwa, mo pe etone, mo pe trouve, me zot pe poz sa bann kestion la. Mwa, mo pe dekouver bann zafer. Apre, Me kestion ki mo ti anvi poz twa, me depi kan eski to avek Black Ayo? Mo avek Black Ayo depi 2009. Lepok to ti ankor ouver, tou sa la. Grande Rivière? Grande Rivière, ouais, premie sound system, ti fer laba. OSB, nou ti fer Six Sound. Six Sound. Lontan. Apre, fer mem. Sa, nou dir. Dakor, e koz enpe kouma to rapor ki to'nn fer avek Black Ayo la ziska zordi? Anvi dekouver tigit, se ki DJ Adelio deryer so ti rival. Parkour, parkour, ena boukou parkour, kouma Black Ayo fek pe dir la, bann la koumans fer zot bann zafer, ti ena bann konser, ti fer bann sound system dan bann diskotek, bann ti Black Ayo. Lerla, mo gagn lokazion partisip bann premie parti, kouma letan bann invite pe vini, mo pe met bann lamizik. Bann la pe kas enn poz, pe gete, pe danse, lerla apre taler, pe ena konser. E bien fer sa pa mal, pa mal letan, nou trase, nou manz rele, nou vini. Lerla, nou fer album sou Lakaz Bad, la si partisipe. Dakor, me Black Ayo, kot sa to'nn dekouver DJ Adelio, twa? Kouma to'nn dekouver li? Be, on va dir, kouma Adelio, ena boukou bann kamarad lor Flacq, bann ti solda. Kan mo'nn fer Solda Plis Mwa Kat, savedir enn lekip, be lerla mo'nn rasanble tou bann ti zenn ki pe leve. E ladan osi ti ena Adelio. E la, li ti vini. Parski mwa, mo'nn rasanble tou bann zenes ki kontan lamizik lor Flacq, sirtou. E Adelio, e se Kazito, Wi. Savedir, si mo ti res la, zordi mo ti pou dan Blakkayo Soho. To vini dan Blakkayo Soho, to rann mwa kont. Invit mwa la, me to dan mo lekip. Sa la, sa la. Ki fer la, Jenny, sa la? Li koumans lavi, li koumans lavi, sa. Non, to la rekord la, mo crop sa, koumsa, mo trim sa video kot Blakkayo, dir, "Atann, to deza dan mo group." Mo met sa, mo met sa, sa la, mo met sa. Wi, me to deza dan mo group, la. Solda, lekip la apel Solda Miss Mwaka. Solda Miss Mwaka. Wi, bien, anmemtan, enn solda, solda enn sivil, anmemtan enn kamarad. Mwaka, enn kamarad. Kamarad anfer. To pe koz solda, alor, Blakkayo, souvan nou trouv li dan so linz militer, so bann zafer militer, la, so boul militer, so sak militer. Wi. Me kifer, eski, ki ete pou twa, ki signifie pou twa sa? An vre dir, solda, mo bizin enn big up, respe e enn panse spesial, enn omaz a Kolonel Georges Correct, paix à son âme, li osi, li fini mor. E li ki met nou dan sa sistem solda la, kouma dir, solda militer egal disiplinn. Ayer li fer nou konpran ki dan lamizik, si pena disiplinn dan lamizik, normal lamizik la li pou al traver. Me depi li dir nou sa, nou koumans ar li OSB, depi sa, mo dir, ok, tou bann, seki transmet mwa, mo transmet sa bann zenn, mo dir, tou bann zenn ki vini, vinn solda, parski solda egal disiplinn. Si pena disiplinn dan travay, zafer la pou al traver. Premie fwa mo tann enn artis dir sa. Ki ena disiplinn dan lamizik. E se pa respekte disiplinn, sispann tou. Sispann tou, la. To pe ale, twa. Apre enn semenn, li ale, sa garson la. Non, li bien sispann, par exanp, e dan, mo kone ki, kan to pe fer training pou lapolis e tou, donk, mo dir, to imazinn fane kouma bann la, to plis bal pomdeter, bal zwayon, to oblize, sa tou, netway sitie kaporal, to fer parey, sa. Mo sispann, savedir, si twa konser, to pa gagn mizo. E, imazinn twa, imazinn twa, to dan lekip Blaka, e zot ena trwa konser, trwa konser. Si to fer bon zanfan, lerla mo reponn twa. Si to pa pran kont sa zafer la, savedir ale deor la. Vit. Sa to vini, ou apre dezorme twa. Sa, mo dir, bien disipline, mwa. Pas ma bien, pas ma bien. Mo bien disipline. To get to seve, ou deza sa? Epi mo seve, mo seve. Non, zot trouv, kouma dir, zordi lamizik Blakkayo, ena boukou dimoun ankor ekoute, parski akoz sa disiplinn la. Si pena disiplinn la, sinon depi lontan, lamizik la vinn dan miray. Me mo dir enn big up, respe, Georges Correct, e paix à son âme, li ki met nou dan sa larout la, ki fer nou konpran ki pran kont disiplinn militer. Pa badinn avek lamizik, parski ena enn travay ladan, pa badinn sa, pa pran li sa. Bon, extraordiner. Dakor, e nou revinn enpe lor to bann son ki to'nn tire, nou kone premie, premie son to'nn tire, ki ti ete? Mo premie son? Premie son to'nn tire. Sa, lontan sa. Mwen ki ti dan laniverser, li mem li pou rant travay dan ler. Mwen ki ti dan laniverser, li mem li pou rant travay dan ler. Li mem li pou rant travay dan ler. Mwen pou pran tro laver pou ti kapav sou senn dever. 13 an, mo ti la. 13 an, to ti la? 13 an, to ti la, to ti sa son la? Savedir, kouma Blakkayo ti tir sa son la, mo pa ti ankor pe balanse dan la. Mo ti big up, parski alepok la, mo kouzin, mo kouzin, Ti Ben, Ti Ben ti al lekol, Gran Benwa, mwa Gran Benwa, ale Monaster. E nou ti ansam. E, me la, kouma nou fer Monaster la, e mo ti kouzin Ti Benwa, avek Gran Benwa, nou fer enn album avek Benini, sa la, me mwa, Gran Benwa, nou ti ansam dan lekol, Gran Benwa e Benz Blaka, nou al lekol ansam dan Goodlands. Sa vreman, sa vedir bann souvenir dan mo latet. Blakkayo, mwa, mo ena enn ti kestion, se... Ena enn ti kestion. Wi, mo ena enn ti kestion. Mo dimoun bon, mo dimoun sinp, mwa. Mo dimoun mari sinp. Bann ti kestion, mo toultan poz bann ti kestion, me la kestion ki mo ena, mwa, anfin, mo boner, ti pe gagn ti konversasion, mo dir, be, Mo ti ena enn mari respe pou twa, e mo respe inn grandi kan, kouma dir, to finn fer enn kolaborasion avek Harrison Stafford. Pou bann dimoun ki pa kone Harrison Stafford, kisannla, se li mem santer dan le group Groundation. E, wi. Mwa, kot kouma dir, mwa gagn pli riye, e la, li fer enn bout kouma sant kreol, man. Wi, sa, li fer tou panse. Li ena zafer, bel travay, bel travay. Li inportan, bann profeser, la, sa, bann profeser. E mo petet enn big up Zoren Box. Parski Stéphane Rezana, Zoren Box, sa mo lekip ki, kouma dir, ki prodwir mo album Tioz Serye. E bannla, mo kominik avek Harrison, mo dir, "E, ena enn ti morso, ekout sa." Zot vinn kre, zot vinn translate li an angle. Mo dir, "Fer li vinn an kreol, non, fer li vinn an angle." De la, e donk, Fernan li lir sa, li dir, "Waw, se enn zoli text." De la, li poze, li dir, li kontan. Konpran? Li kontan, li kone, li tann bagay yo, li ekout sa text la, li kontan la. E Zoren Box dir, "Mwa, ena enn servis pou twa." Li dir, "Ki sa?" Li dir, "Mwa, ekout sa." Ale, se enn kontan, li dir, "Wi, waw, enn frison." Wi. E se enn zafer sa osi, en. Mwa mem, mo pa koz manti, mo aste to album. Mo met li bate lor laparey lakaz, mo pe ekoute, ekoute, mo trouv Kontrole. Wi. Mo kone Kontrole parski mo rapel, alepok la, L'Express ti fer enn teaser. Wi. L'Express ti fer enn teaser. Big up Axel Cédric, se enn mari bon solda ankor ki ansam, li mari kontan Kontrole la. E se li ki ti filme premie kou dan studio, ti met sa lor YouTube. Me aster kan, kouma dir, mo trouv Kontrole, mo pez next, mo deza ekout li an bouk, mo anvi dekouver ki sante ki ena ankor dan album, parski Kontrole, wi, mo ekout so teaser, mo res ekout li, me mo kone. E mo pez next, mo trouv Kontrole 2. Mo dir, hein? Mo ekoute, mo tann li inpe parey. Mo dir, me la problem, ti pa bon, mo tann enn lavwa, mo dir, mo kone sa lavwa la. Mo ekoute, mo ekoute, mo tann ti lavwa la vibre, mo dir, li mem sa. Wi. Sa va, mo pa ouver, sa, mo pa les sa, mo dir, wi, wi, wi. Parski se pa enn ti artis, e mo kone ki difisil pou li, li enn gro travay seki to fer la, pou met enn kolaborasion. Wi, e li osi, fode li kontan. Li kontan, vwala, sa, e dan li pa pe konpran nanye ki to pe dir, nou kapav dir li pa konpran nanye seki to dir dan parol la, e li fer kolaborasion avek sa. Sa ve dir, li fer li konpran tou text la an angle, nou translate an angle, li konpran tou sa zafer la. Se sa ki donn li plis motivasion pou poz morso la. Dakor, be, kouma to trouve Rich Lighter lor baz la? Ayo, mo pa konn la. Pa konn la. Non. Bann video, mo trouve Black Iron ti sant konfians e an mem tan ti avek twa. Ah, me sa, bann dimoun fime pa koumsa. Me la, se sa, mo Zistwar, hein. Pa konn la. Sa y est, sa y est. Wi. Ti zafer, ti zafer, non, nie? Non, nie, non, nie. Mo sa ki enn kou. Ah. Li pa kapav dir mwa sa ti figir anzelik la. Koz mwa la. Eh non, li demoniak sa. E mana cheto la, nou pe pase dan kartie, lapolis pe rod twa, to pa pe viv an liberte, yo macheto la, nou pe pase dan kartie, lapolis pe rod twa, to pa pe viv an liberte. To pe repons twa kot twa, to pa sir de twa. Sa y est, ti mann bann to pe bizin pas, bann la pou defons kot twa. Avantir to pa enn figir, amour to ralye so kasa. Me diaman pou ki ferme zis pou to leker. Plas to pe pran twa pwin, to yas pe gete twin, relas. Parski to pe anvi dan sot kalite la. Me sa si neg pe pran la, me wi, li napa. To ne pe fer ki so avan. Si to trouv mwa la, zordi mwa mem mo la pou explik twa. Napa donn Babilonn lokazion domine lor twa. devan. Big banyol, koukou, kamwade, koukou, larzan, ler twa komie letan. Mo ti frenn enn kafam akoz mo roupi. Komie douri mo ti pou tire, komie ti pou dir mersi. Beta mersi, viv lamizik. Viv lamizik. Beta tir mwa dan lignorans, fer mwa viv an konsians. Viv lamizik. Viv lamizik. E mersi Jah Jah ki ed mwa. Pou tou dan enn bon sans. Ki fer nou pe bizin al vote, ankor sa bann la pe get zot prop lintere. Ena diferan kominote, bann la profite itilize zot reye. Zot servi relizion pou atake, kont latet tou dimoun pou sakenn ris dan so kote. Letan zot fini met dife, zot vinn koz linite, sanse profite kan Bondie. E si nou anvi nou pei avanse, premierman nou tou bizin rete kapav koute. Pou nou gagn larmoni, prosperite, dan lape, lamour, respe, nou bizin kapav rasanble. Aret donn dimoun lokazion vinn mont nou latet pou vinn fer nou krwar ki nou pa kapav melanze. E isi nou enn sel pep, enn sel nasion, enn fami pou nou pei, nou zwenn ansam pou montre nou kapav enn sel. Tia, ler lape, ler larmoni, nou bizin enn sel. Nou tou kominote ini, nou bizin enn sel. Nou ena enn sel destini, nou bizin enn sel. Enn sel, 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 sel. Kapital, so serye. Alor, sa, seki dir koumsa, mo konn enn listwar, man. Sa, seki dir, la, mo dir, kouma sa kone, mo dir sa. Mo pa kone. Mo pa kone. Nou ti tann Black Ayou sante dan enn konser, sante lor so enn son la ki devan nou. E nou sant avek li, fransman, to dir, la, mo sorti deor, mo kriye, mwa. Mo sant Black Ayou. Gete ki zot fer. Ena video, ena video, ena video, mo sant Black Ayou. Bann ri serye, man. Pa dir ki se animater, hein, pa dir, pa dir. Pa dir, pa dir, pa dir. Pa dir personn, nou sant Black Ayou, hein. Non, sete enn mari moman ki, kouma sa, seki dir, gagn enn frison. Se pa zis mem parol, me to lavwa mem. Depi nou dan sa koumsa, mo nepli ena mo, mo nepli ena mo. Non, me fransman, se Black Ayou, kwa. Se Black Ayou, sa nou kapav dir dan enn moman. Ah, mersi pou zot soutien, mersi pou zot sipor, parski sa donn mwa kouraz pou kontigne. Non, me kouma mo dir, ale, par exanp, ena boukou sante ki Black Ayou sante, ki nou kapav dir li lontan, li dan, ti se sa bann sante la lontan, ki finn konpoze sa bann sante la, e, ale, mwa la, mo ena 20 an, mwa. Alepok Black Ayou pe ekrir sa, mo pa kone. Kan mo ti fini ne osi, mo pa pou kone. E kan mo ti ankor tipti, mo ti mari tipti, nou kapav dir, me mo koz sante la. E sa, se enn mari zoli zafer, enn mari zoli zafer. Me sa res touzour inportan. Vwala. E sa, se touzour inportan. E nou, ena zafer ki nou dir isi, partaz lamour san atann kiksoz an retour. Wi. Bon, se pou lamizik li parey. Partaz lamizik la san atann kiksoz an retour. E mo osi, mo dir sa la, mo dir, mo kontign partaz lamour, apre leres mo pa mind. Oh Lord, oh Lord. Parfwa to trouv to lavi serye, to pe deroule, me enn sel kou lespri lemal kas to lisa. E mo ekout to sante defwa, mo dir, kouma sa parol la sorti? E sa. E, fransman, sa, mo krwar, mo, dan mo telefonn, to kapav gagn enn 40 sante Black Ayou, mo krwar. Apre sa, toulezour, mo dan loto ali. Deki mo rant dan loto la, Black Ayou. Toulematin, anfin, erezman mo kontan twa. Erezman mo kontan twa. Mo redir ankor, me sa res touzour inportan. Kan mo dir, napa les to sousi epwiz to moral. Netway to servo, bril tou bann lespri lemal ki pe fatig twa. Mo konn zis tou. Mem mo pa konn li par ker, mo konn zis tou. Mo ti anvi kone, kifer to'nn ekrir sa sante solo la? Alor, tou bann dimoun ki sant solo, kifer, parski zot lom, zot fam inn kit zot. Eski sa... A vrai dir, on va dir, kouma mo ekrir sa morso la, mo dir enn sistem. Akoz sa mo dir, parfwa dan lavi mo prefer. Parfwa dan lavi mo prefer viv solo. E parfwa, mo dir, ena enn moman, mo plin avek enn bann ras imin ki parfwa, mo dir, pas mo latet, mo anvi, mo dir, mont lor montagn, al res lor montagn, e mo plin. Me parfwa dan lavi, ariv mwa sa. Parski kamarad li konsider kouma fami, tou sa mo sa ye mo finn desi, bann sanzabri amenn lagras kouma fami. Tou sa mo sa ye mo finn desi, bann ki krwar mwa touletan pou enn inbesil. Sa enn fom parti dan mo veki, aster zot apros mwa avek gro gro sourir. Mo pe trouv zot mari ridikil. Wi, li dir, apre sa, li dir, bizin pridan ankor. Kan nou dan enn relasion, sa bien souvan sa fini par desepsion. Me li get mwa, li get mwa, li dir, li la, wi, se Atann, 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 atann. Non, non. Si pa, se apre, fo pa mari sa, sa. Non, non, poze, pran sa. Non, non, non. Nou pa gagn sa, la. Se sa, le problème, pa gagn sa, la, frer. Voilà, voilà. Anfin, la, nou ariv. E zot kokas. Sa, zot kokas. Me kouma mo dir, avan la, kan zot kokas, mersi kanmem. Mersi. Non, mwa, an tou ka, avan mo rant dan studio, lakay li dir mwa, twa, mo kone to kontan koz boukou, me les mwa koz enn tigit. Donk, akoz sa, sa fer tro dan lavwa. Me kouma mo dir zot, la, inn ariv ler, nou telefonn enn de dimoun, enn de fan, nou bann kamarad mem. Pa konn arive mwa de la. Non, pa. Inn ariv ler pou nou telefonn enn de fan, kouma dir, nou pran enn ti mesaz, zot deziem. Enn ti prank call, ki te ve dir la ka. Vas-y, zey enn kou. Zey enn kou. Sa, se san sa, vwala, la. Enn ti prank call. Li ena enn kou. Alor, mwa, mo ena enn ti kamarad, kouma mo dir zot la, e la, mem la, li dir, li dir mwa, e, lakay nou, kan pou vini kot zot, pa bliye mwa. E li, li pa kone li. Li pa kone ki lakay li vini zordi. E mwa, mo desid pou prank li. Ki sa pe dir? Ok, ok. Me to fer telefonn la avan. Wi. Apre mo ena enn mesaz pou pase. Ok, pena problem. Pena problem. Alor la, mo kamarad ki pe telefonn la, la, li apel Kevish. Kevish? Wi. Bon, mo ti dir twa la, enn zourne, ti bizin. Enn zourne. Vas-y. Ah, se de soz, mo apel lakay. Wi, li vini lakay. Parski li rate pa. Li pli o kote. Alo. Wi, bon apremidi. Bon apremidi. Blakayou, ah. Koze? Bon, mo lor radio la, bann la dir mwa to kontan ekout mo bann morso, sa. Mo pete, mo koz ar enn kou. Wi, wi. Bann la, mwa lor Kapital, lor Radio Kapital, la, mo fer interview, wi. Wi, wi. E se bann la pas mwa, bann la pas mwa, mo dir, kou, serye? Wi, wi. Alo. Wi, koze? Ki ve dir? Koz bien. Koz bien, koz bien. Lor radio la. Non, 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 tann enn zafer. Tann enn zafer. To karton mouye la. To karton mouye la. E ale, man, to kontan la. Atann, kouma to lavi ankor la. E ale, apre nou koze, man. Mwa, se mo pli bien riye. Dir dimoun fer prank call, enn lot dimoun dir, alo? Koumsa li pa dir, alo? Isi, se... Ah, to deza fer prank call? Enn prank call. Wi, bann la, se pa kone twa sa, me mwa, pa kone li, li, se vreman sa pe fer la, pa kone sa pe fer. Non, to pa dir, li te kone. To dir li, wi. E be, ase, la, li te kone li ankor. Non, te kone, anfin, dimoun, bann la, pou mwa, ala, ma dir, mwa, plasman, enn gro zefor. Atann, me explike mwa deroule. Donk, to telefonn li, to dir, "Eh, mo pe atann twa deor la. Kifer?" Ah, ale, mwa. Wi, nou isi, nou ena bann ti zwe ki nou fer. Nou ena bann ti zwe ki nou fer. Fo pa rive mwa ale la. Non, eh, non, pa dir sa. Enn espes zwe bizar la. Eski ouver kanmem, les tonbe. Non, les tonbe. Les tonbe. Sa, li pa enn zwe bizar. Li pa enn prank call, li enn ti pe kouma. Alo, alo. Me wi, depasman, nou dir dimoun, mwa, koumsa, li, non. Non, se pa posib. Ekout la, li pran. Li pran, li pran. Mwa, li pa kontan zwe la. Li pa pou zwe dan fos, me bon, bon, voilà. E DJ Adelio, twa, to ankor touzour timid, to ankor. Me nou anvi tann to lavwa enn tipe. Eski to sante, twa? Anfin, mo tann twa sante enn kou la. Mo sante kan mo dan plas, ena de kou, kan yo pe sant so bann morso, mo pa sante, mo bann parol la, vinn par li. Non, me non, la, non, nou anvi tann to lavwa, twa. Mo lavwa, mo sante. Me pa sante, nou sante. Non, me, get mwa, mo pa sante, me mo sante. Sante. Wi, se mem koumsa, ekout la, nou anvi kone. Wi, nou anvi, nou anvi. Deryer timid, timid, li, e bann la, kisannla? Kisannla, vwala. Lavwa, lavwa, bizin fer la, savedir. Lavwa, bizin fer lavwa, man. Me mwa, morso ki mo kontan, Pou ena zalou, anfin, mo kontan tou morso, enn de bann morso ki mo pli apresie, Pou ena zalou, parski vremem, kan nou pe avanse, Pou ena zalou, tou seki nou fer, Pou ena zalou. Zalou. Ah wi, ah wi, papa. Dir pou ena zalou. Pli to arive, to fer enn lavans, pou ena zalou. Pli ki to korek, so konsekans, pou ena zalou. To met twa alez, to pe deroule, pou ena zalou. Ala, li la, enn pe pli serye, pou ena zalou. Kan mo ti dan dife, boukou, e li get mwa pou soutenir mwa. Sipoze mo releve, se ma enn kado figir ti ena, boukou tristes dan leker ti pe riye. Pe kontan, ki mo malere. Ki rasion ti peye pou nou manze. E zisteman, profite la, mo dir, samdi, le 31, kan mo fer enn konser online, e mo dir tou bann dimoun, mo dir, pran zot biye lor My Money, swa lor Juice, e mo donn sa nimero la, nimero Elvis. Wi, parski depi la platform la, pou mo dir, pou nou kapav, mo dir, bel konser, 5000 dimoun, 8000 dimoun, kouma avan la. Me la, nou pe fer konser online, nou pe lakaz, met enn lekran zean, si pa met televizion, met li an mod, me biye la 300 roupi parski akoz nou investi, nou pe investi boukou, nou osi ladan. E nimero Elvis, se 7 16 58. 5 7 16 58 18. Wi, pran, mo dir tou bann dimoun pran lor la. Samdi, konser la, le 31, online. Samdi le 31, dan la dife. Tou bann fans Blakkayo, mo invit zot pran sa biye la, samdi, dife nou. Dife pou leve, pran kont sa biye la bien, pran kont sa konser la bien. So, serye, bless. Bless. Alor, kouma Benoît finn dir, zordi nou pe donn enn tike VIP pou dan Mauritius Urban Music Award 2021, kot zot pou gagn loportinite trouv Blakkayo. Me pa zis Blakkayo. Plizier, plizier artis, ena plin, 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 plin. E get sa, kouma taler la mo finn dir, bann la bizin avoy nou enn mail, kot zot avoy nou zot nimero e zot pe dir nou ki zot anvi rant dan nou group WhatsApp. Get sa, e donn bann la email adres la pou zot kapav avoy nou zot mail, silteple. Alor, nou mail se capitalradio@mokingomauritius.com. Ankor enn fwa. capitalradio@mokingomauritius.com. Me pa kasiet, nou poste li, nou poste li lor Instagram ek Facebook sa. Sa. Nou poste, nou poste li, pa kasiet. Sa. E kouma Blakkayo dir, enn ti konser samdi, lor Facebook, par Motikam. Motikam, wi, Motikam Green Zone, savedir online. Mo kone la boukou pa konpran ki savedir online la, me zot, mwa kontan, parski la nou, se enn platform ki nou gagne la, la nou profite touzour nou fer sa la, ziska ena bor la, ki nou ale, nou kapav fer bann gro konser. Mo panse, ena mari gran opportinite, hein. Ena mari gran zafer ke, se vre, pa kase, li preske parey ke pey kase. Anfin, li pa parey, lasansasion, li pa parey si dan, Li meyer, dan twalet, ou met Black Ass. Fo ekout Black Ass, ok, ok. Ena zafer ki mo rapel mwa ankor la, parski demin vandredi, ena lekip Shots, bann la si mari serye, bann la finn fer enn jams, inn donn mwa enn platform, avek tou bann mizisien, nou zwe, nou fer jams, nou pran nou vibe, e anmemtan, ena enn dine tou. E bizin remersie bann lekip ki pe fer, pe donn nou bann opportinite, bann artis kouma nou, nou pe pans inpe dife pou lemoman, e bann dimoun pe pans nou. Me sa, mersi boukou. Demin, mo pou lor Shots, apartir 8 er, jams party, avek tou bann mizisien pe vini, nou pran enn bon vibe. Savedir, enn dine with your artist. Tou bann dimoun ki kontan Original Black Kayo, demin lor Shots, jam party. Mo pe ale. Big up Black. Mo pe ale. Mo pe ale. Alor, Black Kayo, ena enn fan la ki pe avoy nou mesaz, pe dir nou, eski to kapav sant Move Po pou li, e ti kamarad la, li apel Joey. E mo pli kontan, mo dir, zot, swa vinn demin lor Shots ou samdi pran biye la, wi, online. Me selman Move Po, vreman, enn mari morso ki mari tous mwa, mo enn big up Deli Frigo, ki donn mwa mari koudme dan morso la. E partou kot mo ale dan Moris, sa morso la inn tous boukou fami. Extraordiner, kouma mo dir. Ayo, oh, oh, ayo, oh, oh, ayo, oh, oh, ayo, oh, oh. Azin asize pran enn rezolision. Aret imit lezin ek lezot. Arete nouri to otodestriksion. Ekout bann bon konsey, bril lego san serye. Original Black Kayo. E se ki anfet, dan morso la, zot kone kouma nou ti dir, siport lokal, aste orizinal. Ala, san serye. Tia. Mo pe get sa, mersi la. Tia. Malerezman. Tia. Wi, Kamlesh. Sa va. Mersi, mo larm pe koule la. E Black Kayo, nou pankor met li dan enn valiz. Vini kot mwa, twa. To pa rant dan box. Atann, pa sa fer. To pa rant dan box. Atann, pa dir for, pa dir for. Pa sa fer. Vini, ti li fer, non, me vini dan box. Pena problem. Ay. Non. Mo pe dir lot bokas. Alor, se vre. Non, fransman, deza, sa boug la, big respect, big respect. Me mo pe dir sa, se bon, twa. Non, me mo gagn, mo gagn. Les la fami, les la fami. Les la, mo gagne. Big shout out, big shout out. Thanks to welcome. Alor, wi, kouma Kamlesh finn dir, malerezman, nou ariv a la fin de nou lemision Met Enn Dialog. E donk, ke se swa DJ Adelio ou Black Kayo, ki dernie parol zot ti ena pou dir tou bann dimoun ki pe ekout zot? Sa dernie zot a mwa. Mwa, dir tiket sa. Wi, tou bann dimoun seki pe ekout Capital Vibe Radio, be, kontign soutenir bann la, parski bann la, kouma younn dir, bann la mari kokas. E mo swet zot pou, mo swet zot le meyer dan lavenir, ki pa vinn zis enn bwat pou demin. Be dakor, la vinn pli saz. No, man. Be kouraz. Mersi, mersi pou lakey. Selman, avan nou fer, atann, nou ena emision, nou kas sa avan. Zot vinn bien bogos, zot vinn tir avan la, la. Parski mwa, mo kontan, mo ti gard manze, mwa. Vantilater, nou vantilater. Non, me la, kan mo ti bien, me slim netman. Ah, c'était une époque, hein. Apre, lontan, lane dernier, me apre, bann ti mo la, sa, mo finn koumans kontan avan la, mo dir, hein? La, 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 ti batman ki pou fer. E mwa, seki mo anvi dir, big up Capital TV, Mauritius, Capital Radio, tou sa, e lakey de mwa zordi, mari kontan. E Mo ti anvi dir tou bann fans, tou bann siport ki vinn ekout mwa, mersi boukou. Seki zot inn fer pou mwa, sa donn mwa lanvi kontigne kre ankor, kre bann nouvo morso ankor. E mo dir enn big up pou tou bann zenn ki pe leve, parski ena bann zenn ki ena boukou talan. E mo fer maximum pou kapav ed maximum bann zenn dan Moris. E bizin dir lavenir, lavenir dan zot lame. E tan ki mo kapav, tan ki mo ena lafors, tan ki Jah Jah donn mwa lafors, mo pou kontign ede. E apre, mo enn big up mo lekip, Solda Plis Maka, ki an fors pou tou bann solda, kan mo dir, dan sa lavi ki nou pe viv, le defo, mo dir nou tou nou ena li. Boukou zafer pase ki mo forgive, me laksion, zame mo pou bliye li. Seki pa di nou rann nou pli for, nou te vit dan lazeng kouma zanimo. Avek fanfar la pa fer propagann. Lavenir som, anou sov sa man. So say, original Black Kayo, bless. E li fini an bote, boug la. Li fini an bote. Wi. Li fer, pa, pa, pa. Apre, silans. Silans. Rant dan enn baz, avek enn fizi, tou dimoun apre so trankil. Ah wi, ale, trankil. Soukou, personn pa kone ki li fer. Trankil, trankil, ale. Vreman, mon Dieu, respe, respe. Enn zoli konba, e nou kone ki konbatan. Kontign konbat, e fer amenn boukou dimoun dan sa konba la, tu vois. Mersi seki zot pe fer pou lamizik lokal deza, e parski bann zenn ki pe leve, bizin bann zenn kouma zot, pou bann zenn, e mersi pou zot lafors, pou lamizik morisien, lamizik lokal, mo dir, e mo pou zot maximum lenerzi, lafors, pou zot konba ki zot pe fer. Bless. Benediksion. Pa plore, pa plore, pa plore, pa plore, s'il te plaît. Li vinn la, li plore akoz sa. Sa, tourne la, koumsa. Lavoir, laisse-moi aller. Arrête pas, tu m'as trop envie, man. Tu peux pas l'envoyer sans moi. Non. E mersi. Mersi, Sisa Kamles. Mersi boukou, Kapital. Lekip, seri. Encore une fois, merci à toi. Apre, mo pran foto lor seri, hein. Alors, encore une fois, merci à Black Kayo, merci DJ Adelio pour votre présence avec nous au Capital Radio Mauritius. C'était un mari joli moment et qui nous dit, Bless. So, sérieux? Ouh, c'était chaud, hein? Blacka? Ouais. Nou pou chanz foto avan zot ale la. Ok. Mo met avek zot. Atann, mo bizin zot la. Mo met avek zot.